Madzulo abwino alero la mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Line Mponda, koma poyamba tione mitu ya nkhanizi. Boma latsimikiza kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani. Unduna zofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina ya intaneti kuziwitsa anthu za ubwino wa insurance. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa adu. Tiyambe ndi nkhani yokuti mkazi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Tadala Chihana walimbikitsa amayi mdziko muno kuti adzikhala ndi chidwi chodzitukula pofuna kuthetsa mavuto omwe amakumana nawo. Achihana anena izi ku Lilongwe pa mkumano wa amayi pomwe anauza amayi kuti adzikhala ndi masomphenya komanso kuchilimika mu zochita zawo. Zambiri mu lipoti ili la Chinsisi Moyo. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi, kampani ya Umodzi Park inakonza mkumano ku Lilongwe omwe unabweretsa pamodzi amayi a ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pa mwambowu, Tadala Chihana analimbikitsa amayi kuti akhale odzipereka komanso otukula ena ponena kuti izi ndi zofunika kwambiri pa moyo wawo. Azimayi akungoyenera kudzuka ndikumadzimenyera paokha. Chifukwa chonena kuti tukhala mu dziko limene kawirikawiri limayang'anira azimayi pansi, azimayi amaponderezedwa. Koma nafeso tiso ncholinga chimene Mulungu anatitengera kuti tidzachite pa dziko lapansi. Ndi ndikofunika kuti usamakhale munthu onena kuti udzibwerera mbuyo chifukwa choti mwina zimene zakuzungulira zikupondereza. Ngati mzimayi umanena ndithu udzuke uzindikire chimene Mulungu anakulengera anthu ukandiritse chimene chosho. Polankhula pa mwambowu, mkulu woona za alendo ku kampani ya Umodzi Park Amatamando Chagunda wati mkumanowu cholinga chake chinali kupatsa mwayi amayi kuti agawane nzeru komanso kupeza njira zothetsera mavuto omwe amakumana nawo. Ife tinachiona cha nzeru kuti tisangalale ndi azimayi amene tikuwatchula kuti women of valor, kukhala nawo pamodzi, kulimbikitsana komanso kuti alese aonese zimene akupanga. Mmodzi mwa amayi omwe anafotokoza mbiri yawo a Abigail Dzimadzi analimbikitsa amayiwa kuti akhale ndi chidwi choyamba bizinesi. Simafunika ngati azimayi kumakhala ngati kuti tikutenga risk pa chizungu. Tikuchita china chake choti muna chikutiopsa tukayika kuti kodi chiyenda bwanji tikumapanga bendithu. Chifukwa zimene zija zimapezeka kuti tikuthandiza not only our own families mabanja athu koma tikuthaso kupeza njira zothandizira anthu ena. Pamwambowu panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Ananse Sangweme komanso kazembe wa bungwe la African Union Ahiuda Mafudze mwa anthu ena. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Boma latsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani komanso kuonetsetsa kuti akupeza uthenga ofunikira pa ntchito yawo. Mkulu woona zofalitsa nkhani ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Focus Maganga ati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani akutetezedwa komanso akugwira ntchito yawo molemekeza ufulu. Amaganga anena izi m'boma la Salima pa msonkhano wa zokambirana zokhudza ufulu wa atolankhani zomwe zachitika ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira atolankhani. Tindi zambiri mu lipoti. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya zochitika zokondwerera ufulu wa atolankhani. Tsikuli linayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku maofesi a konsolo ya boma la Salima kukafika ku Kamuzu Road komwe kunali zokambiranazi. Akuluakulu ena ochokera ku boma, sukulu ya ukachenjede ya Mobasi komanso bungwe la Misa ndi ena anatenga nawo mbali pa zokambiranazi, ndipo atolankhani anafunsa mafunso osiyanasiyana komanso kupeza mayankho. Mwazina atolankhaniwa anakambirana za kufunika kwawo popititsa patsogolo chuma mdziko komanso ena mwa mavuto omwe amakumana nawo. Poyankhulapo utatha msonkhanowu, mkulu wa zofalitsa nkhani a Focus Maganga ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani ali ndi ufulu wonse opeza uthenga osiyanasiyana. Amaganga ati izi
nzofunika poonetsetsa kuti atolankhani sakuopsezedwa pa ntchito yawo ndipo ufulu wawo ukulemekezedwa. Chachikulu chimene tinabwera pano ndikungowauza ofalitsa nkhani onse kuti a president komanso boma linawo limodzi pali ma issues ambirimbiri amene atolankhani amakumana nawo including kuti amafuna kwambiri kuti azikhala ndi information kapena mauthenga ochokera ku boma samavutikire. Timawauza kuti pali lamulo ndithu la HI limene boma lili very committed. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la atolankhani mdziko muno la MISA Malawi, Gordon Matonga wati anthu atengere chitsanzo kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti amapereka mauthenga komanso kufotokozera zinthu zosiyanasiyana ku nyumba zofalitsa nkhani mdziko muno opanda kupereka chipongwe chilichonse kwa atolankhaniwo. Malinga ndi Amatonga, dziko lino likuchita bwino popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani ngakhale kuti pali zochepa chabe zoyenera kukonza. Chimene chikufunikira kwambiri ndiyo kuti tisinthe khalidwe limene lakhala kwa nthawi yayitali kuti anthu amangoopa kutulutsa information. Ena amaopa kuti mwina ndatulutsa information iyi ndiye kuti mwina akuluakulu aboma andikwiyira kuti ndatulutsa information imene chifukwa chani. Ndiye zimenezo zimene tikufuna kusintha kuti democracy yathu ikhale yopindula kuti chuma cha dziko lino chizitetezedwa chitukuko Malawi kuno chibwere. Pa 3 Meyi chaka chilichonse atolankhani pa dziko lonse amakondwerera ufulu wawo. Chikondwerero cha chaka chino chamanga pamutu oti kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za atolankhani komanso kukhala odzidalira. Longezo Nsodoka, MBC, Salima. Ndipo nduna zofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina intaneti kuziwitsa anthu za ubwino wa insurance pamene chiwerengero chikusonyeza kuti anthu ambiri sakupindula ndi insurance mdziko muno. Nduna ya mundunawo Shadrack Malomba amayankhula izi pa mgonero omwe anakonza a Insurance Institute of Malawi mwambo munachitikira mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la waupi mwaungulu. Nduna imayankhula izi kutsatira malipoti omwe akusonyeza kuti anthu atatu okha mwa anthu 10 mdziko muno ndi amene akupindula ndi insurance zomwe iwo ati ndizodandaulitsa. Apa Malomba apempha kampanizi kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kuti azifikire anthu mosavuta. Ndinapempha kuti inuyonso mwinotenga gawo lalikulu chifukwa chani tikaona mmene tikugwirira ntchito yathu mapeza kuti kumagwisa benjira zosakhala kuti sizamakono. Mwina terekeza kuti mukafuna kuti mukhale ndi insurance mupange insurance police amakuuza zimafomu kufirafiraso zimafomu zija zoti kutatuwa zuwa chonchiti utha kungolowa pa application zomwe zija kumangofira mapema zonse zapita kale. Loko ngozi imene yachitika kungolowa pompaja kufira kale pompaja usadiso kumapezeka kupanga print paper. Tikamapanga print paper ija print paper ija tifunse so paper iyi kuchoka kuti paper kuigula kuchoka kunja import. Tikateronso tukononga forex. Ndino nabwera kuno kuti ndikambirane nawo. Mtsogoleri watsopano wa Insurance Institute of Malawi Akondwani Kayinga ati bungwe lawo ligwira ntchito ndi boma podziwitsa anthu kufunika kwa insurance m'madera ndi m'mizinda ya mdziko lino. Ndi udindo wathu ngati bungwe limeneli kuti tikuze ntchito za insurance Malawi kwambiri makamaka kuzera mu kuphunzitsa komanso kuthandiza anthu kuti amene akupanga insurance kapena kuti anthu amene ali a insurance amagwira ntchito mu insurance akhale ndi ukadaulo komanso upangiro oyenera kugwira bwino ntchito zawo. Ntchito za insurance zikagwiritsidwa bwino ntchito zili ndi kuthekera koposa kokweza chuma cha dziko lino. Akayinga akuyembekezeka kugwira ntchito mu ofesi kwa zaka ziwiri. Malo mwa MPC ku Blantyre ndine waupi mwaungulu. Phungu wa dera la Chipala na Fesi ku Lilongwe wapempha boma kuti liganizire kuthandiza anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira powapasa mwayi wa ngongole. Manja ochuluka anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komwe kunakokolola mbewu komanso nthaka yomwe anthu amalimapo. Phungu wa derali a Kingsley Chimwaza akufotokoza zambiri. Moyo wa anthu uvutika kwambiri ndipo ukhuzika kwambiri chifukwa anthu amene amalima kuno amadalira kuno.
anthu ena awa ndi akuluakulu ona sangapite ku zintchito ku Kanengo kapena ku area 28 yomwe lilipo kama kagwira maganyu komano amati akalawira amabwera kunoku ndikumalimba masamba awo ndikumayang'anira mizimbe yawo nthawi ikakwana amatenga imene kupita nawo pansika pankugulisa ndikumapeza kanchere kamene amathandizikira makomo mwawo nawo kubwera kwa nyengo ndikufika point iyi ndikuti anthu ali pa mavuto akulu ndi mavuto ndithu oti anthu andithu akufunika chithandizo zoona chibwino mwina thandizo lake likhale motani mukuona kuti pali njira yoti ndikukonze zinthu kapena mu thandizo lokhazika mukuona kuti likhale thandizo lotani thandizo lokhazikika tu silikhala limodzi chifukwa mmene tanenera muja zona kuti mwaone ena ndi okalamba ndithu ena ndi achinyamata ena ndi onena zoti ndazibambo ndi manja awonso nde thandizo lake limene tikuliona panopa ndilonena zoti tipezeso njira ina yake kuti anthu awawa mwina tiapezere ngongole oti mwina mwakatha kusintha kunoku ndikumakapanga zina mwina kunsikako ndipo ena mwa anthu mwanakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi nderali akufotokoza nkhawa zawo. Sindili banchiro chiro anga ni mawerengera kudimba konko mwati meneza telemu ndi oti ndi pa mavuto opsa mapeza chithandizo chotani kuchokera kudimba kumeneko kudimba ku imati ndikagulitsa nzimbe ndi malimaso ndioza masamba ndipezeka kuti ndikaimamo msika kanga chepeni makapeza ndithu zitu zatikhuza kwambiri kuti usiku kugona asala mangopeza ziwo chifukwa ngati apapa nde kuti ndi ana amene ali ku skulu tikweneka tipereke fees timadali ya kuti tikagulisa mizimbe tipezako hafu kumano apapa amene zachitikiramo nde kuti hafu ndi imene inapita imene tasiyidwa ndikota nde takhuzika kwambiri kuti icho chitaso tilibe. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latiposachedwa apa likhala likuchita kauniuni wake wa mmene chinayendera chisankho cha Septemba chaka chatha. Wapampando wa bungweli a Justice Annabel Ntalimanja ndi anena izi pa msonkhano umene linakonza ndi bungwe la Oxfam okambirana za chisankhochi. Justice Ntalimanja anati izi zithandiza bungweli kudzachita bwino pa chisankho chimene chikubwera mchaka cha 2030. Patrick Dambula wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Msonkhanowu anawitanitsa ndi bungwe la Oxfam ndi cholinga chofuna kuunikirana mmene chidayendera chisankho cha Septemba 2025. Popereka uthenga wake pa msonkhanowu wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalimanja anati msonkhano umenewu ndiofunika kwambiri chifukwa dziko lino sitingapite chitsogolo popanda kuyang'ana kumbuyo pa mmene zinthu zidayendera komanso mmene anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anatengera magawo awo pa chisankho chimene chapitachi. Iwo anati posachedwa apa bungwe la MEC nalonso likhala likuunikira mmene chidayendera chisankho chimenechi ndi cholinga choti akonze zinthu pamene pangafunike kutero. Choyamba ndifotokoze kuti ngati Malawi Electoral Commission sitinakhale pansi ndikuchita kauniuni wa chisankho cha 2025 kunchiro imene ikubwerapo tikhala tikulengeza pompano kuti tikuyamba kauniuni ndipo sikuti tikhala tikuchita tokha kauniuni amene tikhala ndi ma stakeholders anzathu inonso aku media muzakhala muli pompo aliyense amene timagwira naye ntchito tikhala pansi ndikusinkhasinkha kuti kodi chisankho cha 2025 chinayenda bwanji pamene panayenda bwino ndi pati kuti zimenezo tipitirize pamene sipanaende ndi pati kuti mwina tingathe kusintha kuti tikamapita chitsogolo foti tikhala tikuchita ma by-elections mkati mwa ndimemo. Chimodzi mwa zinthu zimene zinaoneka pa msonkhanowu ndiye kuti amayi ambiri amene adapikisana nawo pa maudindo pa chisankho cha mu 2025 adalephera kupambana kamba ka zinthu zovuta monga zikhulupiriro zachikhalidwe, chipembedzo komanso mavuto azachuma. Pamenepa mkulu wa bungwe la Women's Legal Resource Center Wolek Amagi Kathwera Banda akuti nkofunika kukhazikitsa lamulo lapaderadera limene lingapereke mwayi kwa amayi kuti azitha kupikisana nawo ndi cholinga chokuti pa chisankho chikubwerachi amayi ambiri adzachite bwino. Mukayang'ana mayiko amene achita bwino mupeza kuti ali ndi malamulo achimvekere mwachisanzo amatha kupereka ma constituency ena okhala azimayi okhaokha so zoti ndikuti zipani za ndale zichita feature azimayi okha kuti apikisane. So ife kuno Malawi yafikano stage imeneyoyo
tili ndi Gender Equality Act imene imakhala kusogolera maudindo ochita kusankhidwa ndi boma kapena ndi president, koma tilibe lamulo limene likukakamiza kuti amayi apezeke ku parliament komanso ku local government. Nde kwa ine komanso ngati NGO Gender Coordination Network tikukamba zokuti tikufunika lamulo. Pa msonkhanowu panafika anthu osiyanasiyana amene akukhudzidwa ndi nkhani zachisankho mdziko muno. Patrick Dambula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma latsimikiza kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani. Unduna zofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina ya intaneti kuziwitsa anthu za ubwino wa insurance. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa adu. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Akatswiri a zaumoyo adandaula ndi kuchepa kwa achinyamata omwe akutenga nawo gawo poyezetsa kansa ya khomo la chiberekero m'boma la Mwanza. Dotolo wa zauchembere pa chipatala cha Queen Elizabeth Central a Green Leston apereka dandaulo lake pa ntchito yoyeza kansayi pa chipatala cha m'boma la Mwanza. Themba Mwali wafika ndi ripoti. Ntchitoyi yomwe akhala akuyigwira kwa masabata atatu tsopano ikugwiridwa mzipatala zonse za boma m'boma la Mwanza. Poyankhula atamaliza kuyeza amayi pa chipatala cha boma cha Mwanza, Dr. Lasten anati achinyamata nawonso ali pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero, makamaka pomwe ayamba mchitidwe wokhalira limodzi ndi amuna adakali achichepere. Pali zifukwa zambirimbiri zimene zimamuyika munthu kukhala pa chiopsezo chokuti akhoza kudwala kansa ya khomo la chiberekero. Zina mwa zifukwa ndi monga kukhala ndi abwenzi ochita nawo mchitidwe ogonana osaziteteza ochuluka. Ndiye munthu ondivomereza ine kuti mchitidwe okhala ndi abwenzi ogona nawo mosaziteteza pakati pathu ndi waukulu. Chifukwanso china chimene chimathaumwika munthu pa chiopsezo kuti akhoza kudwala nthenda imene ya kansa ya khomo la chiberekero ndiko mchitidwe oyamba, khalidwe loyamba mchitidwe ogonana uli wa msinkhu waung'ono. Ndiye kwathu kunonso ku Malawi atsikana ambiri amayamba mchitidwe ogonana ali misinkhu yawo yaing'onoing'ono. Ku chipatala cha group ku Queens timakumananso ndi azimayi achichepere osafika zaka sate okutinso ali ndi vuto limene la kansa. Ambiri mwa iwo amakhalanso kuti mwina kansa lafalikira kale chifukwa chokuti mwina amaziona ngati ndi ang'ono kuti sangathe kukhala nayo nthenda imene. Koma wina aliyense mtsikana maka tikulimbikitsa amene kuyambira zaka 21 kumapita mwamba mukuti akuyenera abwere azayezetse kansa la khomo la chiberekero. Ndipo mmodzi mwa amayi omwe anayezetsa kansayi, Sophie Gandali amudzi mwa Eliya mfumu yayikulu Kanduku m'bomali, anati ngakhale kuli zikhulupiriro zambiri zomwe zimawabwezeretsa mbuyo pa nkhani zokhudzana ndi kuyezetsa kansa, iwo ati kuyezetsa kansa ya khomo la chiberekero kuli ndi phindu lalikulu. Zilipo zikhulupiriro amanena kuti mwina tidzipita kwa sing'anga azikatipatsa mankhwala oti tidzika kumene kukhomo la chiberekero tikhoza kuchira mwachangu. Koma ine nditachiona nona kuti yayi zimene zonse zisafunikira kuli bwino kubwera ku chipatala kuti adzakuyeze kuti udziwe ndi mmene wewe ulili khomo lako la chiberekero. Bungwe la Malawi Healthcare Support UK Mahecas ndilo lapereka ndalama zogwirira ntchitoyi zomwe ndi 22 million kwacha. Bungweli linagwiranso ntchito ngati yomweyi m'boma la Chikwawa. Themba Mwale, MBC Mwanza. Gulu lina la mabungwe omwe siaboma lati ndilokhumudwa ndi amalonda ena omwe akukana ndondomeko zamakono zotolera misonkho zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority MRA linakhazikitsa. Mabungwewa afotokoza izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati amalonda omwe akutsutsana ndi ndondomeko zatsopanozi ndi omwe amapindula ndi mchitidwe ozembetsa misonkho. Agomezani Nkhoma akuyankhula m'malo mwa mabungwewa. Electronic invoicing system ndi chinthu or ndi kanthu kamene kapangidwa Malawi konkuno ndi anzathu a MRA kuti alimbikitse katoledwe kwabwino ka misonkho. So ifeyo ngati amabungwe poona unena kuti
dziko sitingatukuke opanda misonkho. And taonanso ubwino wa EIS ndi chifukwa chake tabwera poyera nanena kuti iyayi ngati dziko tikuyenera tisapoti MRA, tikuyenera tipereke chilimbikitso ku MRA kuti system imene aikhazikitsayi ipitirire komanso ikhazikike mdziko muno, chifukwa sipakhala kuzembesedwa kwa katundu kwina kulikonse, komanso sipakhala china chilichonse choonesa kuti munthu wina akulephera kupereka msonkho kuboma. Ngati munthu akulephera kupereka msonkho kuboma, akuzemba kupereka msonkho kuboma, tiye ndimneneze, tiye tikhale anthu oyambirira kupita patsogolo, kubwera poyera kati magwira ntchito kutiko kumene ntchito zake ndi za business. Tikhale anthu oyambirira actually to make sure kunena kuti koma tikugwira ntchitoko kukupereka misonkho kuboma, chifukwa tikatero ndiye kuti azibale athu apeza cholowa akapita kuchipatala, azibale athu apeza cholowa akapita ku maskulu. Misewu imene tikuyidandaula abayi singasinthe ngati tipereka msonkho. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Football Legends Association lagwirizana zoti osewera mpira amiyendo akale akuno ku Malawi akachite nawo mpikisano wa osewera akale amaiko anayi omwe uchitikire mdziko la Zambia mwezi wa Julayi. Poyankhula atamaliza mkumano wa pachaka wa bodi yoyendetsera ntchito za bungweli, wapampando wa bodi a Jim Kaluwa ati ndokhutira ndi momwe agwirira ntchito. Akaluwa akufotokoza zambiri. Ngati bodi takhala ni mwambo wosangalatsa kwambiri omwe takhala nawo board members onse omwe munaona apa. Kwambiri tinayang'ana nkhani zakuti tione kuti tayenda bwanji ulendowu kuyambira pa 1st July kuzafika pa 31st March. Ndi choyambirira GS anapereka ripoti yawo, komanso anaperekaso that is policy imene ifuna kuti chifukwa tikufuna kuti bodi yathu tizipanga rate. Ndi panalibe policy imene imaina kuti iziti londoloza, so imene yoyo yaperekedwa yapangidwa approve. Then tinayi ndi nkhani ya kayendesedwe kachuma kuti kodi tayenda bwanji ulendowu. Zinetikoza kusinzani panopa kuti ulendo umenewu association yathu yapanga ndalama zokwanira 46 million. Ngati bodi itagwirizana kuti first week ya July tikaswera nawo ku Zambia omwe kuli tournament ya maiko 4 mwaina iwo Zambia, Zimbabwe ndi ifeyo ndi South Africa, imene koko tikapanga participate. Then mu August tikhalanso ndi annual general meeting yathu chakummawa kuti ni siku limenelo, siku lomwelo madzulo tizakhala ndi Legends Dinner Gala ya kumweso pamene titazapange launch majezi athu komanso announce mapartners athu ena. Ndi nkhani zazikulu za Zambia zimene takambirana lero. Ndipo tidakali mu nkhani za masewero zomwezo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza. Timu ya Mafco inazimwetsa yokha chigolicho. Amin Musa wafika ndi nkhani yonse. Matimuwa anasewera chigawo choyamba opanda kupeza chigoli chilichonse, kupatula kuti timu ya Bullets inapanikiza mchigawo koma akatswiri omwesa zigoli monga Dustin Banda ndi Max Augustin anambwita mipato yochuluka. Katswiri watsopano wa FCB Nyasa Big Bullets Clever Kalambo anayesetsa kumenyera pagolo mchigawo koma katswiri ochinga pagolo la Mafco Benjamin Msaku anagwira bwino kwambiri kuteteza golo lake. Ndipo mchigawo chachiwiri timu ya Bullets inapeza chigoli chake chomwe chinali chokhacho mmasewerowa, pomwe katswiri ochinga kumbuyo kwa Mafco Vitumbiko Phiri anadzimwesa yekha pomwe amayesera kuchotsa mpira pomwe anasewera ndi Chawanangwa Gumbo. Bullets tsopano ili point 9 masewero awiri, pomwe Mafco ndi point 1. Mu masewero ena omwe anaseweredwa masana ala Mulungu sabata yachiwiri ya mpikisanowu, timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa timu ya Craig Sporting ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Dimba ku Mchinji, pomwe Masters Security yagonjetsa timu ya Karonga ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Karonga. Nayo timu ya Sivo yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Dedza. Amin Musa, MBC Sport, Mwanza. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake.
boma latsimikiza kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani. Unduna zofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kuziwitsa anthu za ubwino wa insurance. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa adu. Pesani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi nzanga Yoline Mponda, tikufunirani usiku opambana mwakoma nonse. Relax.